Tus laj ntxiag xwb. Mas ua tiag Xeev Laus tus ntxhais zoo nkauj kawg no ces tsis pom. Tsev ntoo no xyov lub twg thiab. Lub nyuag tsheb no ces sab koj nce toj sab mas qhov na. Ob, cas ib ntus no cov nrog hauv Fev no tsis sau ntawv rau kuv li ne. Sim sau mus rau saib. Ub, tus nkauj nrad sav. Ntxim hlub tiag, kuv tham tso. Txaj muag, muab kuv lub hais lav li voj no zais pem no tso. Txaj muag tej tham kuj. Tuaj mas. Ub, tus muam, tshav kub no koj tsis mus teb los? Hnub no es twb yog kuv niam lawv mus teb tag, kuv nyob zom tsev na. Ub, yog ntawd ces zoo sij hawm kaj di kawg, kuv tuaj ncav kiag sij hawm ntawd. Ntawd na. Ub, tus nus, peb tsis muaj tog zaum a. Nej tsis muaj tog zaum? Tsis muaj tog zaum tsis ua cas, mas zaum kuv sab khau. Zaum sab khau zoo kawg, kuv twb zaum los. Yeej zaum zoo zaum zoo zaum. Ne, zoo thiab. Ub, tus muam, koj zoo nkauj luaj, koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu Paj na, es koj lub npe hu cas thiab os? Ub, tus muam, kuv lub npe hu Ngaib os, kuv lub npe hu Tub na. Os, zoo kawg mas, nyob qhov twg tuaj na? Nyob puag nram nroog tuaj. Os, los es koj yog leej twg tuaj na? Cas neb ho tuaj pom peb lub zos no? Os, kuv tuaj puag nram nroog tuaj, nram nroog tsheb khiav qov qho thiab, tsheb khiav dhau ces vug dhau ces tuaj lam hlwb no. Ub, tus muam tuaj txog pem no, tuaj ntxiag ho tsis muaj leej twg vug li. Ntxim nyob kaj siab tiag, tuaj pom koj kuv nyiam koj es koj puas kam nrog peb nyob nroog na? Peb cov ntxhais nyob pem toj siab no xwb xyov nej puas nyiam os. Yog, yog li koj puas kam muab koj tus npawb Facebook? Facebook nws muaj npawb os. Yog, tus qab sav, tus Facebook. Tau kawg mas. Tau kawg, rau thiaj tus twg rov qab nram nroog thiaj tau hu koj nrog koj tham. Peb nyob pem toj siab no twb tsis muaj xam nyas nim hu tau. Tsis muaj xam nyas los tsuas pom koj tso duab thiab pom koj lub xim ntsuab ces kuv kaj siab li os. Nram nroog tau kuv tsis tham rau nkauj nroog. Thab thau kev thiab tsaus ntuj, tsaus ntuj ces lawv pais haus npias ces xyov qaug ces kuv tsis tso siab lawm, kuv tsis xab mab ces ntshe kuv tuaj tham cov nkauj pem toj siab no xwb. Tej zaum yog thiab yom. Kuv tus fev ces lub npe hu Paj no mas. Koj tus fev lub npe hu Paj no los? Laib na. Muaj sij hawm ces mam rov qab hu koj, hu tau koj mam rov qab tuaj nrog koj tham. Thiab koj txhob tham nrog thiaj ntseeg os. Nyob nroog loj ces kuv tsis ntseeg li hos. Kuv twb tsis muaj hluas nraug li os. Tiag. Kuv tuaj pom hluas nraug si kuv si, cov Hmoob nram nroog muaj kas nthim thiab. Ntawd, koj mam nyob. Rov qab. Ntawd. Ub, thaum ntawd tuaj nram nroog tuaj, tuaj zaum khau ne, tab sis kuj zoo nraug tsawv, kuj xom cai. Kuv lub ris voj kuv muab tso kiag rau qhov no twg tseem nyiag ne. Pem no muaj laib thiab. Tus no ces laib npliag ko taw lauj. Xyov, tsis qab laij ngas nab dam os tuaj lawm. Tshav ntuj nrig xwb. Ub, tshav hluas nkauj hnub ib puag pem npab noj pem kuv cia nyiam li. Pom cov duab no ces kuv siav tshuav rho xwb hos. Ub, hais mus no ntshe yuav rov qab tau mus li. Mus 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 kom tau yuav kiag xyov hnub ib kuv twb pais pawv kuv ib lub Tab txog kuv lam muab li voj sis mas pas kuv lub thiaj os. Mas ntshe teg no ces ntshe npliag taws xwb ntshe hu mus rau, mam sib laj qhov nyiag mus na. Ib ob peb. Tiv ntawd. Tsis txais, tsis los teb tas ho. Tos me ntsis. Ntshe pem tuaj siab tsis muaj xav nyas os. Ces twb nrov nrov sab ces nrov nrov twb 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 thiab ne. Kav liam, kuv tsis laib ces xav ko taw mus xwb ntag thiaj li yog qhov yog xwb, xav ntau yog dawb na. Puas nyob tsev ne? Rov qab tuaj txog no nco thaum wb ob leeg es kuv zaum kho nrad, qhov rooj tsis kaw thiab lam nyob kawg, seb li cas. Niag txiag no puas zoo vov cooj qaib ne? Ntshe lam twb coj mus thaiv cooj qaib xwb. Txiag no tsis tshua zoo. Koj ua dab tsi? Au, koj tuaj los tub. Twb yog kuv tseem tws daim niag ntsa no coj mus thaiv cooj qaib no, twb cooj qaib puas na. Paj, tuaj nroog tuaj yuav tsev qhob noom, kawg hav tag, tuaj ntxov ces kuv npliag taw tuaj ces kuv tom ob tsawv no. Yog koj yuav mas. Yog. Ntshe koj tuaj nqa nram tsev tuaj os. Tsis, nram tsev peb tsis muaj, tsev peb noj txiv apple tab sis mas phoj dig tag lawm, txiv apple thiab txiv mas kiab lawm. Tus txiv thiab txiv ntoo qhov xuav tuaj yees tab sis mas kawg no ces hma dhau ces tuaj txog kev tsis muaj dab tsi, muaj kiag ob tsawv khuam no ces kuv yuav qhia tuaj xwb. Yog mas. Zoo kawg mas. Tsaug na, nws zaum tuaj ces yuav qhob noom tuaj. Nws zaum lam noj ob lub tsawv koj, nws zaum kuv tuaj, kuv mas yuav Pepsi lauj, yuav qhob noom caub lauj, thiab cov qhov xuv, cov koj xis, koj xis yam twg xaj tos cais, yuav tuaj koj noj. Yuav xwb, tsis xyov nyiam koj mus no ces koj hais tsis kuv yuav tso rho. Xwb mas koj xoom no mas dai neeg xwb no, xoom li cai di li. Ub, Paj, cas pom koj zaum thib ib xwb, kuj nyiam dau dig xwb cas zaum no yuav xub maj huam cai kiag ne, nyiam kawg siab ntag lauj. Thiab yuav cas thiaj tau koj mus ua kuv niam tus nyab ne? Ua tub, puas muaj tiag li koj hais mas? Yog tias tsis nyiam kuv tiag tsis txhob dag, kuv muaj siab rau koj hov. Yog Paj, koj paub, koj nyiam tsis nyiam npaum no, kaj ntug kiag ces kuv npliag taw puag nrad tuaj, tav su nrig hnub qaij nroos nyuam qhuav txog koj no xwb ho, nyiam npaum no ho, qhab no ho. Yog tiag os. Tiag os. Koj twb tias koj nyob nram nroog ces koj npliag taw tuaj na. Tau kuv npliag taw tuaj, hnub no kuv lub tsheb lawv qiv caij thiab. Koj caij caij tsheb ces koj ib ce no nws txhav ces koj tau exercise thiab, ces kuv khiav thiab kuv maj mam tuaj xwb. Yog kuv txhob ntshai tsam kuv mob ntshav qab zib mas kuv tsav tsheb xwb. Yog li koj tuaj ib hnub no puas sab koj na? Laj sab kuv Paj, kuv lub maj huam cai nyob puag pem toj siab no ces ua cas ntshe tau ua thoo los. Tab sis mas nyiam koj dhau koj puas kam yuav kuv? Puas tiag mas? Yog pais txog nram nroog kuv qhia koj tias, cia koj nyob hauv tsev pawg TV loj koj zaum saib xwb na. Koj puas hlub kuv mus ntawd? Kuv kheev pom lawv cov poj niam mas lawv hlub ntawd, tej twg mas kuv, koj pom xwb, koj puas hlub kuv tiag a? Ntseeg mas xwb mas, yuav hlub tiag xwb. Thiab kuv yuav tau koj, kuv coj koj mus noj fawm thiab coj koj mus shopping na. Es fawm qab cas na? Fawm ces ntshe koj nyob pem no koj tsis tau noj koj tsis tau paub, koj rab ni mus txog ntua tso mam qhia koj thiaj qab cas lawm. Koj coj kuv mus txog koj puas yuav kuv noj mas? Ub, twb yog coj koj mus txog ces noj tshoob tag ces lwm qaib tag ces wb mus noj fawm thiab wb mus shopping, yuav khaub ncaws koj hnav cov no tsis hnav na cov no. npaum tshiab tag nrho, hnav kiag cov khaub ncaws maim pes xum no, xum lam tim na. Yog ho. Tsis muaj neeg txhob tham ntau, yog koj kam yuav kuv ces pais kiag xwb. Yuav, koj puas hlub kuv tiag mas? Yog koj hlub kuv tiag no kuv mam li kam yuav koj. Hlub mas, tsis hlub hais ntau los tsam lig rau koj niam laus teb los ces yog koj kam yuav ces pais kiag tam sim no xwb. Sim koj hlub kuv lauj. Ntseeg siab mas xwb mas, tsis hlub tsis muaj.